Timit kan thleng dah cio ding i Hakha khuathar lam kan suk tikah Timit kan cuan tikah cun a mawi tuk i fangvui pawl hi hring dildel ten kan hmu a mawi na sa mit cim lo a si Messi sung zoh khop thei lo a mawi taktak. Cumi fangvui pawl kha a kiang nai ten va zoh awla boundary an nei thlu, boundary an nei thlu, a kanh tete um thlu. Asinain a hlan na zoh tikah cun a kanh pakhat hmanh na hmu lo. Fangvui hling dildel kan hmui a mawi tuk lawmam. Bawipa in hihi in duhsakmi si nain si e, a kan cu kan nei ding e, kan nei ding e. Mitu kan sim zo, separating and binding together. Kan tete kan nei ko ding e, kan tete kan nei ko e, mitu kan sim ko. Asinain himi kan tete pawl kha sa tuk pang ṭheo tikah a sungta fangvui mawi te te kha cui bawngdari pawl khan a khuh thluh ṭheo tu lai caan ah cumi so kha poi ka ti tuk mi ka thinlung sungah ka hmuhmi hi a tak khalah hmu ringring sela ti ka duhmi cu Timit pawngkam i fangvui mawi hring hlirhliar te khi si. Unau tuisun ah cu ruangah Laimi tuisun kan dinhmun hi pre-creation, formless void dinhmun kan ding sal pang maw? Cui dinhmun kan si sal pang a si le ziangtin so tuisun ah hma kan la sal ding ti hi tuisun ah ruah lo awk a ṭha hrimhrim lomi dinhmun kan thleng bang ti hin ka ruat. Cu ruangah tuisun ah Paul in mitui kan siarmi sung ihsin in zirhmi tawkfang in tuisun ah kan sim dingmi hi Bible catang te in sim cia in pek cia si ruangah himi thlun tein kan von rel tum hnik ding. Paul in a timi cu Jesuh Khrih sungah pumkhat kan thei vekin Efesa cu Efesa kawhhran ti vek Korin kawhhran ti vek cu Judah mi le Jentail mi hmunkhat i Pathian Jesuh Khrih an zum ruang i kawhhran pakhat sungah tongaw an si tikah buainak tampi um. Cu ruangah hrekhat nih le kannih cu voksa ei pawl, kannih cu ei lo pawl, kannih cu rawl ul pawl, kannih cu ul lo pawl, a phunphun buainak tam tuk ṭheo ruangah doctrinal issue a phunphun, social issue, issue tam tuk an nei ve. Cu tikah pumkhat kan sinak Jesuh Khrih sungah so kho. Judah chungah si lo, Judah religious sungah si lo. Gentile pawl i nan nan dan sungah si lo, Jesuh Khrih sawn ah si. Jesuh Khrih sungah so kho pumkhat kan si tiah Paul in a simnak hai kha hmun tampi ah kan hmu i tui kan siarmi kha hmun khat si ve. Paul in a timi cu ziang a ti ti le cu pumkhat kan si, pum Jesuh Khrih sungah pumkhat kan si theinak dingah cun ti a hmai si bik i a ngah ah timi cu I am the prisoner of Christ. Kei cu Jesuh Khrih ruang i thawng a tutupa ka si a ti. Ka uar zet. Ngaingai ti ahcun Paul hi Filipi bung nga cang nga Filipi bung thum cang nga sungah a hrin hnam thu a ngan nasa mi men men lo a si. A dihmi cu zingriat ka kim ah sertanmi ka si. Suahkehnak lam ti ahcun Israel miphun Benjamin hrin Hebrew cit ka si. Judah dan thluntu ti ahcun Farasi mi ka si. Ti si. Tuisun ah asinain Paul i pumkhat kan si pei u tiah a timi a tinak cu Jesuh Khrih sungah a va si ruangah hi hrinhnam Hebrew a sinak le Hebrew cit a sinak le Benjamin hrin a sinak camibuai a ong zo i hi tawk a tum sawnmi sungah Jesuh Khrih sung sawn ah pumkhat kan si pei. The prisoner of Christ a tiawknak te kha a thupi zin ka ruat. Vei tampi kei tla ka san tlai lo. The prisoner of Falam ka si ringring ṭheo ka poi ka ti tuk. Ziang ruangah ka phunpi u le nau dang ka ruat lo si pei maw? Hruaitu tampi le a hleicen minung tampi hi kan hrinhnam thawng ah kan tlak ringring tikah ziangtin so Bawi Jesuh Khrih sungah pumkhat a lo le a tum deuhmi Chin timi sungah ziangtin so pumkhat kan si thei ding timi hi kan ruah a ṭul taktak lo maw ti tuizan caan ah duhdawtmi ka phunpi u le nau pawl kan ruat tlang pei. Jesuh Khrih sungah pumkhat si thei dingah cun Jesuh Khrih sungah thawngtla pa pawl cun a man a si. Hi vek hruaitu ding hi kan ram in kan lo ṭul a si ti tuisun ah hi hmun ihsin run sim ka duh si. Voi tampi cu Mirang cu an timi cu tribalism an ti. Tribalism timi cu yang si tale cu a ṭhalo cu si lo a ṭha zet ko. Asinain Mirang in an let tikah cun a strong feeling of loyalty to your tribe ti si. Kan mai hnam tu ah ka rual Jessica pa in lo com a si. Hlasak lak thiam nawn sa kha maw sun ceu te khua ti cu. Keimah lam lawng lawng hrangah ti si tikah cun keimah le keimah ka hnam thawng in sungah ka talam tla ka thei lo caan vei tampi um ṭheu. Tuisun ah nu le pa u le nau kan ram national unity kan hawl ding tak ahcun hnam thawng inn sung kan tlaknak i sin kan luat hmaisa hi Paul vekin kei cu Khrih thawng tlapa ka si Khrih ruang i thawng tlapa so ko ka si the prisoner of Jews ati lo the prisoner of Gentile ati lo the prisoner of Christ kan thawng inn sung i sin kan luat a ṭul hmaisa lo maw timi te hi tuisun ah kan ruah ding thupi zet. Cumi thawng inn sungah kan tlak a tribal thawng inn sung kan tlak a si cun a suahpi ṭheumi cu ziang si ti si ṭihnung zetmi cu neptuism an ti. Hlanlai siangpahrang pawl in an rak hmang ṭheumi si. Siangpahrang pakhat a ṭuan i a siangpahrang i a mumat pawl hmuahhmuah bawi pawl hmuahhmuah kha amai kuttang eh sorry amai unau sungkhat pawl hlir fial khi si. Cu tikah cun ziang a rung suak ti le cu a ṭawhlan tu khan suak ciamco. Tribal conflict sim cawk lo conflict tampi a rung hring suak. I cu ruangah tucaan ah cumi hna khi a tum sawn mi kan common identity a simi kan ti mai ding i ti Chin kan ti men pei tu tuzan hrang ah cun Chin a tum deuh mi kan common identity identity politic kan ti ding maw kan identity a tum deuh mi politic kan khelh thei nawn lo nak cu a fate deuhmi thawnginn sungah kan tla ṭheo ruangah a si. Tuisun ah hi thu hi ziang ruang ka rel rero ti si le pumkhat kan si theinak dingah ziangtin kan feh ding timi pumkhat kan si theinak ding sermon si ruang ka simmi si timi tla kha in rak theisiam sak hram ding a zaangfah ti lo dil tu. Hi tawkah Paul in a pakhatnak ah cun the prisoner of Christ Cangbawi pakhat a ong zo. Cumi hnuah ziangmi pumkhat kan si theinak dingah a thupi zetmi road map panga in pek i a panga cu sim lo ding a rei tuk ding i cumi cu Paul in hi sirsan in feh kan si ruangah a pakhatnak ah cun a timi cu thinlung nemnak kan nei ding a ti. A pakhatnak ah cun hrinhnam thawng in si cun kan luat a ṭul. The prisoner of Jesuh Khrih sungah pumkhat si kan si ding i a sawmtu pa cu Jesuh Khrih ruang i thawngtlatu pa si ṭul. Hebrew cit a sinak ihsin a suah a ṭul. Ziangahtile Jesuh Khrih sungah cun Hebrew lo tla an tlem thlang ding cu. Cu ruangah cumin cangbawi ong phot number one a si. A pahnihnak ah in sawmmi cu thinlung nemnak. A pahnihnak ah cun tangdornak. Unau simple tete so kha si. A pathumnak ah thinsaunak si, palinak ah duhdawtnak si, A panganak ah zawi-awk theinak a si. Mirang kan sim cu le gentleness, humility, patience, love, tolerance. Thil harsa pakhat hmanh um lo. Duhdawtmi le nau pawl a va ol ve ti u law. Tuizan hi cangbawi kan ong tum pei u. Thinlung nemnak le tangdornak timi cu a va naih tuk ruangah pakhat in ka run sim mai ding. Gentleness timi le humility. Cimi sim hlan ah Mirang pawl in an ti ṭheumi cu pride is destructive and humility is healing an ti. Por awk tuknak kan ti pei ma ti uar awknak puar hngalnak cu siatralnak si i tangdornak cu damnak a si a ti. Laimi pawl hi Malaysia ihsin Pathian in zaangfah i hmun zakip ah kan thleng i Malaysia kan um lai hmanh ah an rel an rel theu i uico nih bo hmanh ah UN card hei ti kan piah theu ti si maw UN card kan uar ma American cu ka sam lawng um kan ti thlan ti si. Laimi pawl hi Chinmi pawl kan ti ding sorry zate huap deuh thei ti kan zate thu ka rel maw kan zate mitui Pathian a hran a hran te retmi pawl kan zate thu ka rel so ka maw zo bul pa ka so hrim kan zate ramthumnak kan thleng hi kan puar deuh maw aw ti ka ruah caan um kan hngal deuh maw aw ti ka ruah caan tla um ai hrekkhat ka hmuh cu kan bo ah hi auche kan hlut thluh ma si kan ratnak hi kan identity kan hngilh ma si ka ti caan vai tampi um Kan hngal deuh hmang maw, kan puar deuh hmang maw, Pathian hmai ah kan ti sual dah pang pei maw ka ti caan hi vai tampi um theu. Mirang pawl an timi cu pride is destructive. Puar hngal cu siatralnak a si. A ol bik in Bible sung phat te kan run zoh ding. Nebuchadnezzar cu Babylon khuapi a zoh cu a mawi hi a ti tuk. A a sakmi hi a mawi tuk. A siangpahrang inn pawl hi a zoh i a temple pawl hi a zoh i a nasa tuk. A ropi lutuk. A zoh khop thei lo. A uar tuk, a por tuk. Amah le amah hmanh Pathian a zuk hmanh a tuah kha maw? Pathian dinhmun tiang i ret pa khi si. A uar nasa. Cumi pa i kai suahmi cu hitin a si. Zohhnik, zohhnik u, Babylon a maksak zia hi. Ka khuapi ah ka tuah i ka huham le ka cahnak, ka sunlawinak le ka maksaknak langhternak dingah ka din a si, tiah a ti. Daniel bung li cang 30 nak a si. 30 cang khatnak ah hitin a ṭong hman a cem hlanah siangpahrang Nebuchadnezzar ka simmi hi ngai aw na siangpahrang huham cu na hnen ihsin lak hlo a si zo minung umnak khua le ram ihsin dawi hlo na si ding hram lakah ramsa lakah na um ding i kum sarih sung cawcang bangin hrampi na ei ding. U le nau le nu puar le hngal hi siatralnak si. Paul cun pumkhat kan sinak dingah tangdor tein um tlang u si. Bawi Jesuh Khrih in in simmi cu thilrit a phurmi le zonzai a tuartu pawl ka hnenah ra u. Coldamnak ka lo pek ding. Ka kawn hi phur hnik u, kei cu nunnemmi le tangdor thinlung neimi ka si, ka hnen ihsin zir u. Thinlung nemmi tangdormi ka si. Bawi Jesuh Khrih hi tangdor ruangah a ṭawnṭai lo. Tangdor kan timi, humility timi cu Dictionary pakhat ka zoh i ka lungkim a Power under control te. Power a nei tuk nain a control men mi si. Cumi kha tangdor a ṭawnṭai ruangah si lo, a cak lo. Bawi Jesuh Khrih, Jesuh cu ziang si Revelation chungah ngan the lion and the lamb. Praise the Lord. A men men lo. Tangdor timi kha ṭawnṭai ruangah si lo. A cak lo ruangah si lo. Lion a si. A ṭul caan ah tuno te bangtukin pa thu ngai in thinglamtah tlun a kainak kha tangdornak nun a neih ruangah a si. Filipi bung hnih sungah in sim kha. David cu a nun a nem tuk si. Praise and worship an sak i a ṭap men si. A va nu ve na ti men ding. A pa nasa ti an uar zetmi Saul in a zaza a that i David in a thawng thawng a that Pathian min sunglawi si. Minun nem pa si. Mi tangdor pa si. Mi cak lo a si lo. Power under control a si. Duhdawtmi u le nau pawl, Paul in in sawmmi cu pumkhat kan unau pumkhat kan si theisalnak dingah cun tangdor te hruai kai ko usih. Tangdor tein hruai kai ko usih ti hi tuisun ah thupi zet i lo sawm ka duhmi a si fawn. Kan thu thawn a pehpar tuk ma cu ka thei lo nain ka run bet duhmi te um i kan zaten tulai ah Laimi hleice in ramthumnak thleng pawl cun evil kan doh tlang si. Pathian khal in duh lo, kan biakmi kan Pathian kan sakhua khal in duh lo mi si. Kan do hrimhrim a tul. Cumi sungah tuvek dinhmun kan din hi ruah a har zetin ka ruat. Ziangtin hma ke kan kar ding. Ruah lo awk a ṭhalo duhdawtmi phunpi u le nau pawl. Hi evil donak ah hin kei tla Pathian in pekmi sung ihsin ka sumpai ka ti thei zatte ka pe ve ṭheo. Kan zaten kan si. Asinain tu ka ruat i keimah ruangah ka unau ka sulzunpi nunnak liamnak dah teh a va si pei maw ti ding dinhmun i tuisun ah cu ruangah aw Pathian in Kain le Abel thu kha Abel hnen a timi cu What have you done? Listen, your brother's blood cries out to me from the ground. Pathian in ka unau thisen ruangah in ko le ve pang pei maw? Cu ruangah hmunkhat te i kan um hi a ṭul tuk lawmmam e duhdawtmi pawl. Hmunkhat te in evil hi do tlang usih. In ruaitu pawl in ruai u kan lo thlun tengteng ding. Kai cu ka lo thlun cia. Hmunkhat te in kan do tlang pei. Timi hi tangdor tein kan hruai kai ding i tangdor ka timi mi tu kan ṭawntai tinak si lo kan choih tinak si lo power under control Paul in in zirhmi a si duhdawtnak duhdawtnak tulai hi duhdawtnak hi a man khong an ti a dik nasa. Tulai hi duhdawtnak hmuh ding a har zat bang tin ka ruat. Online ah kan zoh tikah Kanmah le kanmah mitui kan ti mi te te a kan te te um mi pawl kanmah unau ve ve kanmah lila kanmah lila ka thin a na tuk poi ka ti zet. Research pakhat ah an rel i America ram ah hin mass shooting an ti i a burbur i meithal i kah khi kan theih ding te. Cumi khi ziang ruangah cuti mass shooting tu le tu a um timi khi research an tuah tikah mass shooting tuah ding i tha petu cu online media coverage tu CNN maw ABC News maw khavek pawl i an khava mi media pawl ruangah a si an ti. Cumi pawl kha an zau i mitthattu pawl kha palik pawl an dawi ti vek pawl an van hmuh tikah cun cumi mi kah duhnak thinlung kha an nei mai ti si. Cu ruangah America ram i mass shooting i 35% cu media coverage pawl ruangah si an ti. Online tlun ah hate speech tam tuk kan hmuh tikah cun mi a suan a poi duhdawtmi pawl ziangtin kan ti ding. Cumi nakin cu Paul cun pumkhat kan si theinak ding ahcun duhdawtnak hi a thupi tuk a ti. Duhdawtnak hi, duhdawtnak thupi tuk. Curuangah tua CBNA le CBC USA hi tu le tu kan tong aw. March thla ni 14 ah minister minung 20 veve kan tong aw i Siapalhei nih ka rual a Facebook i a tarmi te ah minung hi a ti hmunkhat te i kan rak um tlang i kan rak kom aw si le cu kan duhdaw tu kan duhdaw tu zat si si a ti. Tonawk tam le hi duhdaw dawk deuh deuh a si. Kan tong aw i kan zate kan hni vual vo i nuam zetin tikcu le caan kan hmang i cu tawk i sin a lunghring suakmi pakhat cu ziang si ti le cu Chin Peace Reconciliation Initiative CPRI kan ti. Kha himi group te tla khat lam khat lam minung pathum pathum ve te tin kan komoi tuah kan tong ring ring online te mo kan tong ring ring kan duh do dok zia chu amat duhdawtnak hi hol a tul, hol a tul. Cule cumi sin ramsung i ummi salam lai salam ṭhim an ti i a nan ni tla daihnak ma nan duh ve, kan ni tla daihnak kan duh, peace kan duh si si. Peace cio cio cu ziang kan tong a pei cu kan tong ai thu kan rel tlang a nuam zia, a nuam zia. A kan mah lawng cu kan mal deuh aw, midang tla unau dang tla kan hawl rih ding, hmun khat te daihnak kan hawl rih pei cu. Tu fang te daihnak duhdawtnak a thupi tuk si si. Tu hmai kan nor cuahmah lai si. Duhdawtnak hi kan hawl pei u, duhdawtnak kan hawl pei u. Hate speech pawl kan ret pei u, huatawknak kan ret pei u. Tu tla ka lung awi tuk cu ra simi tu hmaisa tla ka ti. Nan ruahnak a kau zia. Hi vek dinhmun ah kan nih Falam in sawm timi hi aw kan va lung awi ve. Rualpi tampi ka dung lam ah an um. Lungawi thu rak si maw? Kan lungawi tuk. Duhdawtnak nan hawlmi si. Kan lung a awi tuk law law. Hmailam ah kan tong awk sin pei u. Mino pawl, nubu pawl, khawmpi tla hi hmun khat ah tuah tlang sehla a va nuam dut do ding ve aw. Chinmi kan zate hin. Mizoram ah Chief Minister pa kan va leng i Chinmi cu nan tam tuk i zo bik kan lo pehtlaih ding tla kan lo thei lo in ti. A bei dong nasa. Mizan bek ah midang tu sun ah kan di thai sun ah hi sia ceu te pawl chin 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 ti thlu kan si fawn i a bei dong i US ah Chin pawl nan zaten puaipi nan nei sile ka ra ding ti si. Sim duhmi cu hmun khat ah hin van tuah tlang sehla ayo a va nuam ding ve ka ti. Bawipa in in zaangfah hram sehla sui dinhmun tla a rei hlan ah kan thlen theinak ding kha. Ruah tu duhdawtnak thu kan rel i duhdawtnak cross marriage kan ti ding i Falam le Hakha hi a um tlang tambik tla kan si ka zum. Kan ci siang bawipa kan ti i Siarhe Kio te nupa i sin thok. An fala tlangval lai cu Siarhe Kio nih a helh lai ah maw Falam ah. Dotte na ka daw ma a ti. Siangbawi nu nih duh kei cu a ti. Zahau tong cu pin ve cu duh kei cu. Ah mak so kho. Kan cunah si kan mino pawl tla khi hmun khat ah khawm tlang sehla um tlang sehla himi hin duhdawtna hin si fun vivo sehla Hakha le Falam Tidim thlanglam Lai tlang sak lam kan zaten Chinmi Mizo kan zate ti hin aya a va nuam ding ve midang le kan si cuang lo. Cu ruangah David thu ka van chim thotho ding. David cu ral a neh man ah Saul siangpahrang bawipa a fanu Michael kha a nupi dingah pek i ral a neh ciamco i iksik vivo sal ruangah khan a nupi David a fanu kha a long sal i midang kha vatter. A nehnak ah cun David in cui a nupi Michael kha a lak sal. Hi thuanthu hi tin si. David cu thlanglam ram i ummi Judah hrinhnam a si. Saul cu saklam rammi a si, Benjamin hrin a si. Hitin sim le cu fiang ding kan Lai Chin dinhmun sim sehla David cu thlanglam Laitlang mi si, Saul cu saklam Laitlang mi si. Saul David i a ṭhitmi cu saklam Laitlang i Falamawi zat a ṭhi. Asinain a pa nih kha a long sal. A nak ah cun David ziang rua ti si le cu aw ziang kal sehla a pa in ka tlun ah ziang vekin thah i tum i hawl rero i a tlun ah ṭhat lonak pakhat te khal ka tuah lo nain thah i tum rero khal sehla ka ngaidam a si ti langhternak dingah le Saklam ram i miphun hmuahhmuah ka duhdawt ko va si ti langhternak dingah le cui falanu te tla a duh taktak ruangah a va fe sali ṭha tein an upa pawl hin a dil i a ṭhi sal si. Saklam le thlanglam chitci yi curuah David hi ral a thiam lawng si lo nei ngai tla rak thiam tukmi si. Curuangah ka timi cu duhdawtnak tla hi kan kawl tlang pei. Kan fale pawl tla hi hmun khat ah um tlang hai seh. Innsungsang te tla hmun khat ah din tlang hai seh. Tuah kan tam law law. Kan GS pa te innsungsang sin thok. Kan tor. Curuangah David vekin duhdawtnak, huatawknak si loin duhdawtnak in pumkhat kan sinak kan hawl ding si ruangah according to Paul himi tla hi thil thupi zet a cemnak le netnak ah ngaidamnak tolerance zawiawk theinak silole ngaidam awknak Pakhat le pakhat tlun ah kan ṭong in maw kan ti sualmi um ko ding. Ngaidam awk, ngaidamnak kan dil awk hi thil thupi zet thotho ka ruat. David thun ka run net ding. David le Mephibosheth thu si. Samuel uknihnak bungkua lam sungah fiang tein hi thui kan hmu. Kan sim zau vekin Saul siangpahrang bawipa cun David kha thah dingin tu le tu a hawl i thah tum ro ṭheumi pa si. Sihmanhsehlaw David cun ziang tik hmanh lehrul duhnak thinlung Saul siangpahrang saklam pawl ka ti mai ding saklam Israel pawl par ah ziang tik hmanh ah lehrul duhnak thinlung a nei dah lo. Ngaidamnak le duhdawtnak hlir in an tlun ah hin i ziang ti ding a ṭung pian lo ring. Ngaidamnak, duhdawtnak, thah tum ringring mi, hrem ringring mi, a nupi tiang lon cu a phun phun in hremnak a pek man sela. Saklam ram pawl tlun ah ziang tik hmanh ah thinlung siava lehrul duhnak thinlung nei lovin ngaidamnak duhdawtnak thawn a ṭungpian ringringnak kan hmu. Mephibosheth hnenah a timi cu David in na pa Saul i leiram hmuahhmuah ka lo pek kir sal thluh ding i nangmah cu kan hnenah rawl na ei ringring ding a si tiah Mephibosheth hnenah a sim a si ti si. A pa i ral kha amai ral kha a that lo lawng si loin a pa i a neihmi a ram hmuahhmuah a neihmi hmuahhmuah tla kha thil neihmi hmuahhmuah tla kha ṭha tein a pek sal i cumi hnuah cabuai pakhat tlun ah hmunkhat tein rawl an ei tlak sal. A thu hitin ka run net ding. Hi san hi Israel pawl san ah Golden Age an ti ve. Golden Age san cu saklam Israel thlanglam Israel hmunkhat tiah cabuai tlun ah rawl an ei thei caan kha Israel san thuanthu i Golden Age a si. Duhdawtmi phunpi u le nau pawl, Laimi pawl i Chinmi pawl i